Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. APHLC Youth Wing pen bike rally kepaman pon pini Howraghat LA angkang nangkele. APHLC Central Committee pen APHLC Youth Wing atum aphan kapinkhat pon atengsi APHLC Youth Wing pen Save Karbi Anglong mate Karbi Anglong pajok nangji pu akemang pado ponsi kedamtang Thangthang niphai 28 arni pen Karbi Anglong MAC constituency do-an kahumri damji aphan Bokajan LA pen bike rally kedam pangcheng ponsi pini Therepo niphai 1 arni Howraghat LA along nangpalesi Langhin, Phuloni, Mahamaya, Korkanthi, Nomati lapen Howraghat constituency an bike rally pado ponsi humri pon. Bangso bike rally kedam atum aphan Nomati constituency APHLC CC committee atum pen Den Arong ahithi along dengdunsi lapuson kedengdun thek apot APHLC Youth Wings ahin pen Nomati APHLC klembangphu atum aphan kachoro pipajir pon. BJP aparty pen ke Amarsing Tisso aphansi ticket pilo pusi itum arjulong. Aso kotha nangli, alangliphan pen ni position ke alangliphan dopik. Athe chinilo Karbi Anglong arat ta. Alangliphan kangvai ke lake hedi. Mo by chance hedi, by chance alam dono ke. Kehai ke lake, bisa si kehai pu pusi itum ning theklonglo lake kadokave arat ta chinilo. Seme alangli, kopine alangtum kechonghu pen, ragging pen, kechephai thudetlo pulote, alangliphan tangka puthot kepakarap sonji aphan. Puthot Karbi Anglong akemang kepechunchedetji aphansi la Bongo Sena RSS atum ke alangliphan kangvai pinong lake. Karbi Anglong kepejokji aphan le alangliphan kangvai kali. Lapen nelitum kechini ateng pulo tangte non thu Amarsing Tisso ke lake kirem ta langmip pikenji. Athema rat chinilo. Alangli ke corruption kethe nai IEM lo. Langdam puno alangli revenue in charge kedi. Revenue in charge alangli longlok pen Karbi akhei atum quota longle pen. La corruption kalilang ma. Neli methang mata quota longlelang. Chiklo jon phli bak dolo. Pending. Lake neli ret kelo. Penang an atum. Anglong arat atum an ke quota longle. Laso quota kelongle pen apotsi non hala kosonlo solar project along ta di. Quota kepipe pen ajoksi dak solar project, pela Borjan homosti lo pu. 18,000 bighas ke quota kave pen ajoksi non la compensation kepiji pu ta atum longledetlo. Oh, lahelo, a quota ke alangtum mah non pilap ne chinilo. Lasi quota kepipe pen apot Karbi Anglong arat ke alangliphan ke lingdokdetlo. Athe kedo adim alongle si quota pipe pulote akaprek akam la alangli klem theklang ma. Di? Bihek akam jongsi klem pame thekthe pulote akethe akam klem thekthe. Ke longle a quota kepi ke kejoi nai akam lo council pen ke. Di, anke Hemprek alangli pejo palong thekji ma. Sixth Schedule along ateng alangli kam klem thekji ma. Hem MP halo, parliament lo, parliament along dunsi Hemprek kehangdun nangji abang. Aron ateng pen, choklim pen kehangdun nangji abang. Sixth Schedule aron pen, India ahongbidhan aron pen, alangli hongbidhan thekthe, Sixth Schedule thekthe, nelitum chini ateng pulote. La poisa corruption thekchot, poisa corruption thekchot aphansi alangli dilo. Lasi nelitum chini ateng pulote alangli ke non thu ke rat reject ko lapen alangli ke lang four lane kevang pen apot aning arong pilo alangli ke. Oh, la non four lane along kedun hedi. Karbi atum alongle an kepon jap. Di 80% a Karbi atum four lane atangka longde. Choklim pen longde. Nangtum arju tame. Komane he, komane alongle hem pon jaga do. Komane hem ke thengpi pon do. Laso lasi dopik. Seta longle. Atum kechibong, arlo pen kechibong, kechibong. Case ta, non ta High Court do, Supreme Court do ke alangtum an. Oh, muthe alangtum tangka do pusi bangthi bangthi cholang latum. Hala, pine ukil atum aphan. Lasi non alangtum power jutlote, lahei apot chingvok nangji lake ahok lang. Lasi central scheme pen akal ke di. Lasi lahei pen apotsi rat ke ani dokdetlo lapen ke. Alangli homosti ke nam yang ke Singhason pu di. Singhason homosti atum lut noti. Alangli ningkan kep lo ke EM kemantang. Tovar amatsi avelo, school amatsi avelo, nang rong do mare ke tintelo Singhason ke lake. Isi kosonlo pio, forest pusi dak nangtum tinji. Lapuson homosti si alangli ke kedo. Anta alangli ke ningkan kep lo EM keman. Lahelo ma. Lasi amethang homosti jongsi chelang pame me pute Karbi Anglong angkang ke kosonsi alangli chelang thekpo. Lapotsi non ani adhui ke alangliphan kalilo lake BJP aphan ke lake Karbi Anglong pen ke reject lo lake. Lasi nelitum APHLC pen ke lake nelitum kachini ateng pute nelitum hai begi pusi nelitum ning chethe. Lasi hailo pute lake Karbi Anglong lake ning karong jang dok pon ke ning karong sama. Lakha 17 Garampani constituency pen kehaidun Samsing Engti aphan EM anghoi pekpontanglo. Dima Hasao Autonomous Council along CEM Debolal Gorlosa kejapon asorkar ningkan phok kachariji aphan lakha 17 Garampani MAC constituency pen kehaidun Samsing Ingti aphan Executive Member mate EM anghoi pekpon tanglo. Samsing Ingti aphan saikam mate department kepekpon lake Fisheries, Cooperatives, Food and Civil Supply henlo. Laso along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ahirjume mate akerap kethepik ajoksi Samsing Ingti kilik tame hailo. Lapen EM anghoi tame kelonglo puta Garampani arat atum pen ning karong pen ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo pini Dolamara Cultural Complex along Dolamara Diring an VDP atum pen arsikjit kachingvai padopon. Bangso amei along aluhi aman apeng pen kachetongdun lake Dolamara Police Station OC Kolon Ronat chetongdun lapen pini VDP lapen Dolamara Police Station atum pen chingki chingvai pon ke non nangkeleji MP kilik ahut ingsamjin pen kedoji aphan cheroktok pen methang asai cheklemji aphansi chingki chingvai pon lapen Dolamara angkang along penang an chek kesan do. Lasi non pen ke arni kangsam porphai pho pen abat Dolamara along theklongledet nangji jongsi dokok le pute amethang adai che-en nangji lapen chek agari nepchek pen thana pondet le pute ning che-oi nangne pusi pini VDP meiphu Khorsing Lekthe pen pachini pon. Lapen kadokave chedon sar pensi bangso alam rai rat aphan pachinilo lapen ke Dolamara along suluk sodak avedet nangji lapen kedamtang Sarso arong along idon Samuel Kathar ahem along pen Muslim aphan Nagaland Police atum kenep kangnang pon ke manghumeme alam lake joijoi pen birta kelongdun ateng le pute Samuel Kathar achor Berinuka Tissopi si kevan lake rat chini hurlo. Lasi lapuson abang ke kavedetji aphansi pini nelitum VDP lapen Dolamara Police Station OC atum pen chingki chingvai ponlo. Tangte pherangke athengno klardak pen nangkethandun alamthe le arjupon sinang. Oh, pini nanglitum ladak kachingvai aputhak ethe theni nangli rat aphan than-ik tha. Pini nelitum kachingvai abangke thana committee lapen ke rong sar lapen sorkari agamura lapen VDP angbong chingvai abangke kevangji lo kejok election aphan chingvai ponlo, ethe abangke lapen ethe abang nelitum chingvai pon abangke nelitum Dolamara arlok bihek apson si theklong seta isi pen langdam the-o ason lasi laso arlok koson kemesenji ma, laso aphansi nelitum chingvai ponlo. Thana committee president akehai Hem Rongphar sangho ta dolo lapen thana committee along secretary, assistant secretary akehai Kathar sangho alangli ta dolo. Pen nelitum VDP angbong dolo chingvai pon abangke kevangji arni kemesenji aphan. Nelitum kaphere dam isi lalo, hithi arni tame chek arjon kepon gari so atum kedokok apot lasi hithi arni abang pasang ni pusi chingvai ponlo lapen ke hopta abong jang abong kesan sitame arni kangsam baji pho pen lote ington nai laso abang chingvai ponlo lapen nelitum arlok konane pen chinine det amonit aphan tame khobor chipisi chini pakaji aphan verification proof amukha en pensi thana committee angbong chethan siroisi police aphan tame pachini nai pu lahai alam nelitum chingvai ponlo. Kedamtang apor ahut nithom phli aphrang Miya amonit Sarso arong along nangdokok pen nelitum ta katherak ason do nangkoklo, thana committee atum ta arju nanglo, nelitum VDP atum arju nanglo, police atum arju nanglo. Alangli laso Miya aphan ke Nagaland police pensi dak nang-enlo. Bang ha heloving atum dak nangtheklong nang-en abangke nelitum ta adai dokok ason lasi kevangji arni abangke lahai adai kavedetji, lahai kesung kavedetji aphansi nelitum pini chingvai pon. Ante la chek gari so atum baji pho pen lo tangte pabang longlelo pu la, lahai ne komantu pensi lapuson aron paso dak pen nanglitum kepathik ponpo? Laso kepathik ponji abangke nelitum Hombar pensi cheng ponpo. Mane penap ke Honibar lo, penapdik abangke nelitum apor pilo, chini ringkipo pulo si Hombar pen abangke adap baji pho nanglu nangpo, arni kangsam baji pho te chedam-et nangpo. Ante la jongsi patoite pen vangdet pute nanglitum ahin pen kopilo? Patoitedet pulote laso gari abangke 3 days nelitum thana along biji. After 3 days nelitum release piji. Lake nelitum thana committee, la VDP lapen la thana committee angbong chingvai ponpo, latum aphan 3 days statement enpo, hadak thang akesung la kechok la kecheng la pipe, pini poisa pati fine sign la katithe, latum aphan nithom statement system latum aphan nithom papasang kok. Te neliphan karjupon tu lalo, kedamtang chainong kanghupon mi atum chainong kanghupon agari thana tame nini ne nithom ne ladak dolo sitame laso gari ako non tame ako lapu nangthu vangthubom. Tangte laso aputhak nanglitum dak VDP atum pen lapen thana atum pen nanglitum pisi direction enponlo kedamtang? Nelitum a-direction en pen abangke non la thana committee chairman akehai atum pen chingvaiponlo, VDP angbong kadokave chingvaipon abangke vangbom laso gari aphan abangke jate jen kadokave tame nojor in imek chibisi laso gari atum kevangji arni paklem longledetji aphan a-chance kepipedetji abang aphan chingvaipon nangji. Lasi nelitum non abangke baji 5 aphrang dam-et nangji pu abangke lason aghotna ghutidedet nangji. Athe nelitum Dolamara along batai pho ni chainong kanghu dokoklo, la ningkan 2024 ningkan. Lasi non 23 ningkan, la non 24 ningkan abangke lason avedet nangji pu aphan kachingvaiponsi nelitum baji 5 aphrang te la gari so Nagaon pen kevang gari an abangke baji 5 aphrang chedamlap nangji pusi pini nelitum chingvai along chiraiponlo. Ante la election aputhak abangke nanglitum ta election aputhak chingvaipon abang lalo, election ahut hang anong nu ta avedet ni la nelitum area along pu aphansi chingvaipon, mane heloving heloving pen kaprek kaprek department officer atum kevang manghu mangram dokokji pusi VDP atum tame alert do pen latum along cherap chekudun nangji pensi thana asor pen nelitum aphan inform si non la thana committee kadokave nelitum chingvai rampetsi.